kiri lah, kiri. Kanan bodoh lah. Pagi itu. Oke, assalamualaikum bosku. Kita bersama Jaya MKB. Kita berada di Simpang Koran. Iya, benci sekolah. Iya, tadi. Proses pengangkutan kereta api bosku. Ah, saya tunggu di ATR ya. Kalau jalan dulu. Iya, sambil jalan kalau Ayo lah. Mantap. Detik-detik proses membawa kereta api menuju kota Pekanbaru. Medan, mantap. Nanti. Bawa kemana bang? Bawa kemana? Medan. Wih, Binjai. Oh, tebing tinggi. Kata abangnya nih mau dibawa ke tebing tinggi bosku. Mana nih Pak? Medan. Oh, dari mana tadi? Dari Bandung ya. Biasanya lewat Sinjolawi nih. Ini nggak lagi. Ya, 1 bulan perjalanan. Wih, dari Bandung. Oke bosku, 1 bulan perjalanan dari Bandung. Dengan bapak siapa pak? Ya? Nama bapak? Saya Andi. Anggi dari Bandung juga? Ya? Dari Bandung? Dari Bandung. Asli Bandung. Oke. Ya, Sip. Oke, proses krunya. Kabarnya mau dibawa ke tebing tinggi bosku, kota Medan. Ini fenomena langka ya bosku. Biasanya kita cuma nemu ini di Tinjau Lawi. Sekarang tepatnya di Simpang Koran. Warga jumpa lagi. Cukup macet bosku.
Mundur, mundur. Sedikit macet bosku. Hah? Itu bermanual ya? Oke bosku, udah sampai di titik akhir. Mobilnya lanjut jalan habis maghrib. Mau istirahat sebentar buat ngopi-ngopi. Oke, bus rapi. Mantap, satu ini. Bus Medan Jaya bosku. 4 wal. Rapi. Uluwatu. Oke bosku. Kereta. Kita habis makan jalan lagi. Ya boleh ya. Kita ada 9 orang. Dikeras tangan. Oke bosku, videonya sampai di sini dulu bosku. Kita mau berhenti dan istirahat dulu, habis maghrib dilanjut jalan. Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneh. Rem. Rem kita. Rem kita. Tapup per ini yo. Oh iya per. Oh iya jangan. Nah, lihat alay. Lihat ya. Si gua kan lo anak. Enggak. Habis maghrib nanti. Kalau udah malam ya, udah cari mandi ya. Apa nama channel bang? Oh, ini ada 3 ini nggak tahu kita mau masukkan kemana ini. Udah 3 ya. Itu aja. Ini kamera sama kamera.
Abang namanya apa? Bus Truk Sumatera. Hah? Bus Truk Sumatera. Ya sama, aku pun bus pun ada juga. Iya. Bus Truk Sumatera. Kak. Aku bus nak ngurus segati juga. Oh iya dong. Ada juga bang. Tapi ini minta kemana nanti masukkan? Tiga. 3 channelnya. Ini pengurusnya nih, kamera yang Ini, pengurus nih. Bukan bang, bukan bang. Enggak, pengurusnya. Oh bosnya ini bos. Aduh. Ya bang, balik kami ya bang. Ya. Oke. Konten enggak? Enggak lah. Di bengkel ada kerjaan. Salam Oke. Arjuna ya. Sip. Dah.